תלמוד דף עין בית עמוד בית, ההוא גברא דאמר ליה לחבריה, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכי' עליו השלום, אונז האבן דא געלעגנהייט פערזענליך צו באדאנקען רבי עקיבא געזעלניק, לעילוי נשמת זיין באבע, די sponsor פון די חודש, מרת פייגא בת רבי ישראל חיים עליו השלום. צו לערנען די משנה א מחלוקת לגבי פארקויפן וויין, ביי א פאל ווען די מוכר האט agreed פאר א פרייז פאר מ'האט געמאכט די קנין, צו מ'האט געמאכט די קנין without deciding די פרייז פריער. דערציילט די גמרא, ההוא גברא דאמר ליה לחבריה, א מענטש האט געזאגט פארן חבר, דער חבר, לאמיר זאגן ער האט געהאט א שיינע lot, און דער חבר קומט צו אים, ער וויל אים offer ן א פרייז, ער וויל קויפן די lot. Now דער seller זאגט, איך בין נאכנישט גרייט צו פארקויפן, אזויפיל יא, probably very common היינטיגע צייטן אויך, אי מזבנינא לה להא ארעא, אויב איך גיי eventually פארקויפן דער פרייז, לך מזבנינא לה גיי איך עס פארקויפן פאר דיר, און זיי מאכן א קנין, אויב מען גייט עס פארקויפן גייט מען מאכן גיי איך עס פארקויפן פאר דיר, but קיין פרייז האט מען נאכנישט decided. Eventually, פארשטייט זיך, story happens every day, אזל זבנה לאיניש אחרינא, ער האט עס פארקויפט פאר א צווייטע מענטש, נישט פאר דער מענטש וואס ער האט געמאכט די קנין. אמר רב יוסף, האט רב יוסף געזאגט, קנה קמא, די ערשטע קנין איז געווען ערשט, אויב אזוי, די ערשטע האט עס קונה געווען. אמר ליה אביי, האט אביי געזאגט, why איז עס קנין א קנין? והא לא פתח, they never agreed on a price, אויב אזוי איז די קנין נישט קיין קנין, די גמירות דעת קומט נאר once there is a price agreed upon, if there is no price agreed upon איז קיינמאל נישט געווען קיין קנין, פארוואס זאל עס גיין צו די צווייטע? פארוואס זאל עס גיין צו די ערשטע? זאגט אביי, איך וועל דיך ברענגען א ראיה פון אונזער משנה, מנא תימרא, וויאזוי ווייס איך דכל היכא דלא פסק that when they never agreed on a price לא קנו האט מען עס נישט קונה געווען, ניין סא לערנט די משנה דף ע"א עמוד א', המוכר יינו לעובד כוכבים, איינער פארקויפט זיין וויין פאר א גוי, איז אזוי, פסק עד שלא מדד טאמער האט מען agreed אויף א פרייז פאר מען האט גע measure ט, דמי מותרין איז די געלט מותר ווייל די גוי האט גע touch ט די וויין נאכן קנין, at that point איז עס שוין זיין אייגענע וויין איז די געלט פון די וויין מותר. טאמער איז געווען מדד עד שלא פסק מען האט עס ערשט גע measure ט און ער האט געמאכט משיכה פאר מען האט agreed אויף א פרייז, דמי אסורין איז די געלט אסור בהנאה ווייל די קנין איז געשען פאר מען האט גע agreed אן א פרייז, אויב אזוי איז די קנין נישט קיין קנין, so די וויין איז נאך אלץ די איד'ס וויין, און אז נעמסט געלט באקומסטו אויף געלט אויף יין נסך. So מאי הוה עלה, bottom line וואס וועט זיין די פסק? איז agreeing on a price מעכב די קנין אדער נישט? זאגט די גמרא, מאי הוה עלה, seriously? כדקאמרינן, האסט דאך געברענגט א ראיה פון די משנה אז די sale איז נישט קיין sale טאמער מען האט נאכנישט agreed on א פרייז. זאגט די גמרא, ניין איך קען נישט ברענגען קיין ראיה פון די משנה ווייל דילמא חומרא דיין נסך שאלה, מען זעט ווי שטארק מען האט געמאכט הרחקות אויף הרחקות, buffers on buffers לגבי יין נסך, קען איך נישט ברענגען קיין ראיה פון די משנה וואס רעדט וועגן יין נסך ארויסצוברענגען די general rule אז not deciding on די פרייז איז די קנין נישט קיין קנין. קען זיין דווקא ביי יין נסך האט מען מחמיר געווען אז די קנין דארף האבן א פרייז agreed upon פאר מען מאכט די sale, אבער אלע אנדערע פלעצער קען זיין די קנין וועט ארבעטן אפילו פאר מען agreed upon די פרייז. תא שמע, כ'וועל ברענגען א ראיה אז קנין ארבעט נישט פאר מען האט א פרייז. דאמר רב אידי בר אבין, רב אידי בר אבין האט געזאגט, עובדא הוה, ס'איז געווען א מעשה ביי רב חסדא אין בית מדרש פון רב חסדא, און רב חסדא האט גענומען די מעשה און האט איבערגע repeat ט די שאלה ביי רב הונא אין בית מדרש פון רב הונא, צו הערן וואס גייט ער פסק'נען ביי די הלכה. ופשטה רב הונא האט געפסק'נט, ער האט געברענגט א ראיה, מהא דתניא פון דעם וואס האבן געלערנט אין די following ברייתא. משך חמריו, די buyer האט זיינע truckers, זיינע חמורים פועלים און זיינע ארבעטארערס האבן געטראגן זייער פירות, זיינע פירות אויף זיין אויף זייער פלייצע, they didn't unload, זיי האבן עס אריינגעברענגט still on their shoulders והכניסן לתוך ביתו צו די buyer's הויז. בין פסק שטייט אין די ברייתא, סיי טאמער מ'האט agreed אויף א פרייז עד שלא מדד פאר מ'האט עס גע measure ט, ער ווייסט נאך נישט וויפיל ס'איז דא, ס'ליגט נאך אלץ אויף די אויף די ארבעטארערס shoulders, ובין מדד סיי טאמער מ'האט עס גע measure ט נאכדעם וואס מ'האט עס אראפגענומען פון די shoulder פון די ארבעטארערס, עד שלא פסק מ'האט נאכנישט באשטימט קיין פרייז איז די הלכה לא קנו, די sale איז not final, ושניהם יכולין לחזור בהן, סיי די seller סיי די buyer ביידע קענען חרטה האבן. Both cases. So ביי די ערשטע פאל, פסק עד שלא מדד איז נישט געווען קיין שום מעשה קנין, נישט מיט די פועל וואס טראגט עס, נישט מיט אריינברענגען אין די רשות. פארוואס? ווייל משיכה ארבעט נישט, ווייל וואס איז אויפן פלייצע איז not considered משיכה ווילאנג די buyer שלעפט עס נישט physically. חצר וועט אויך נישט ארבעטן ווייל ס'ליגט נישט אין די חצר, ס'ליגט נישט אויף די floor, ס'ליגט אויף די body, איי די גוף זאל בטל ווערן לגבי די רשות, that doesn't happen. נאר ביי די צווייטע פאל, מדד עד שלא פסק, איז די סחורה טאקע קען זיין ליגט אין רשות פון די לוקח, אבער מיט דעם אלעם גייט עס נישט קונה זיין אלץ חצר ווייל מ'האט נאכנישט agreed upon א פרייז, ווילאנג מ'האט נישט agreed on א פרייז איז די sale נישט final. זאגט די ברייתא ווייטער, וואס וועט זיין פירקן he unloaded והכניסן, די ארבעטארערס האבן עס אריינגעברענגט לתוך ביתו אין די buyer's הויז, קומט אויס די פירות ליגן יעצט אין וועמענס רשות? אין די לוקח'ס רשות, איז דא א חילוק. פסק עד שלא מדד they agreed upon a price אפילו מ'האט נאכנישט גע measured, אין שניהם יכולין לחזור בהן קען קיינער נישט חרטה האבן ווייל די רשות איז קונה, ס'איז א full fledged קנין they agreed upon a price, די sale איז final, די פירות וואס ליגן דארטן איז רשות פון לוקח, ס'איז זיינס, קיינער קען נישט ארויספעקן. ווייל even though ער ווייסט נאכנישט וויפיל ער גייט באצאלן, מ'האט נאכנישט גע measured די סחורה וואס איז אנגעקומען, אבער היות ס'דא א set price per pound, האט ער זיך שוין פארלאזט און די sale איז א final sale. אזוי ווי מ'האט געשמועסט, טאמער איז דא א price per pound, that's considered פסק, even though ער ווייסט נישט וויפיל ס'ליגט אין די box, וויפיל ס'ליגט אין די זאק, וויפיל ער גייט באצאלן למעשה, היות ס'איז agreed upon price per pound, הייסט עס שוין פסק. טאמער ס'איז געווען מדד עד שלא פסק, מ'האט גע measured פאר מ'האט אפגעמאכט א פרייז, שניהם יכולין לחזור בהן קענען ביידע חרטה האבן ווילאנג מ'האט נישט באשטימט א פרייז, ווייל די measuring אליינס הייסט נישט קיין מעשה קנין, די רשות פון די לוקח איז נישט קונה ביז מ'גייט agree ען upon א פרייז, זעה איך פון די ברייתא סיי פון די רישא סיי פון די סיפא, agreeing on די price, that's, דאס קען מעכב זיין די קנין אפילו אויב מ'רעדט נישט לגבי יין נסך, אזוי ווי אביי האט געזאגט אויבן צו רב יוסף, so all across the board מוז מען agree ען צו א פרייז, כדי די sale זאל זיין א final מוז מען agree ען צו א פרייז. That's not the only option. וואס הייסט? צו agree ען אויפן פרייז, that's the one holding back the sale. נאר אויב האט מען נישט agreed on א פרייז איז נישטא קיין sale, קען מען חרטה האבן, נאך זאך קען אויך זיין, אבער טאמער האט מען נישט agreed upon upon א פרייז איז נישטא קיין sale. ההוא גברא דאמר ליה לחבריה, ס'געווען א מעשה פאר א מענטש, א מענטש האט געוואלט קויפן א certain property, לעת עתה זאגט די seller I'm not ready to sell, זאגט ער אים אי מזבנינא לה להא ארעא, אויב איך גיי אמאל פארקויפן די שטיקל property, מזבנינא לך במאה זוזי גייסטו פארקויפן פאר הונדרעט דאלער, and they made a קנין, they agreed אז אויב מ'גייט עס פארקויפן that's gonna be the price. למעשה, אזל זבנה לאיניש אחרינא במאה ועשרין קומט א צווייטער און האט גע offer ט 120, סע די זאכן געשעהן אין די היינטיגע market דא אויך זייער זייער אפט, and he sold it to the second guy, נא הא? אמר רב כהנא האט רב געזאגט, קנה קמיה די צווייטע האט קונה געווען, פארוואס? ווייל מ'האט agreed upon א price, און מ'האט געמאכט א קנין, so די sale was final, האט נישט געהאט קיין רעכט צו פארקויפן פארן צווייטן. מתקיף לה רבי יעקב מנהר פקוד, איך פארשטיי נישט, האי זוזא אנסיה, דער מענטש, דער seller האט נישט געהאלטן ביים פארקויפן, ער האט נישט, והא ראיה ער האט עס נישט געגעבן פאר די ערשטע, פארוואס האט ער עס געגעבן פארן צווייטן? די extra twenty pounds that he flashed in front of his eyes האט אים געצווינגען, it was a offer he couldn't resist, נישט ווייל ער האט עובר געווען אויף די פריערדיגע זאך, ער האט עס נישט געהאלטן ביים פארקויפן, that sale was never a sale, די עקסטרע געלט האט אים געצווינגען, אויב אזוי וואלט די צווייטע געדארפט בלייבן מיט די געלט, וואלט די צווייטע געדארפט בלייבן מיט די property, דאס הייסט בעצם האט ער עס נישט געוואלט פארקויפן, היות די צווייטע האט אים געגעבן מער געלט, האט נישט געהאט קיין ברירה, איז considered אזוי ווי א אונס, און ממילא זאל די געלט בלייבן, זאל די lot בלייבן ביים צווייטן. יעצט ווען די, ער וואלט עס געגעבן, ווען ער וואלט עס געגעבן פארן צווייטן for the price of a hundred, וואלט רבי יעקב מן הפקוד אויך מודה געווען אז די ערשטע האט עס קונה געווען. דא היות ער האט צוגעלייגט עקסטרע געלט איז כסף אונסו, ממילא וועט עס בלייבן ביים צווייטן. Now דאס איז נוגע היינט אזוי ווי יאסי האט דא געמאכט מיט די אויגן לגבי מאנסי אויך on regular basis. אבער ס'דא א שמועס אין די פוסקים, וואס וועט זיין אויב ער געבט געלט אזויפיל געלט ביז ער case כספו אונסו, ס'האט אים he couldn't resist, אפילו האט אים געזאגט ער פאר דעם איך האלט עס נישט ביים פארקויפן, איז דער buyer ווען ער negotiate נאכדעם וואס ער זאגט איך האלט נישט דערביי איז ער עובר אויף לא תחמוד אדער נישט? יעדע זאך וואס דו בעטסט פון דיין חבר צו פארקויפן ער זאגט איך וויל נישט און דו שתדלסט ווייטער, זאגן די פוסקים איז דא א real problem פון לא תחמוד, ער האלט עס נישט ביים פארקויפן ס'איז זיינס, דו מוטשעסט דו ווילסט עס, ביסטו עובר אויף לא תחמוד. You haven't heard of that? Just be, וואס negotiate ן? די buyer איז עובר, יענער האט א חפץ, ער האלט עס נישט ביים פארקויפן, דו מוטשעסט, דו מוטשעסט, דו מוטשעסט, ביסט עובר אויף לא תחמוד, פארוואס נישט? Jealousy? Jealousy? וואס מיינט לא תחמוד? נישט jealousy? So ער האלט עס נישט ביים פארקויפן, אויב ער וויל עס פארקויפן, דו ווילסט עס קויפן. So דו convince סט אים ווייל דו ביסט אזוי desperate. They say whatever money can buy, more money could buy. That's what they say. Yeah. אבער ס'געווען אזוי אזוי שרייבן די פוסקים. העי, ס'געווען ס'געווען די צוויי בחורים זענען געגאנגען צום כותל. די הלכה איז ווען מ'גייט צום כותל דארף מען רייסן קריעה. Now, וויאזוי געבט מען זיך א עצה? ווען מ'גייט צום כותל אפיציעל דארף מען רייסן קריעה. מוצאי שבת, בגדי שבת, יא. פיין. ס'דא וואס טוען אז מ'איז מקנה די בגדים פאר א צווייטן, like that you avoid this issue. Now, ס'איז געווען צוויי בחורים זענען געגאנגען, און אויפן וועג צוריק זאגט ער אים okay לאמיר צוריק exchange ן די קליידער, זאגט אים ניין I like your suit, איך האלט נישט דערביי. ער מוז נישט. ניין איך האלט נישט דערביי, we never agreed upon, איך האלט נישט דערביי, ער בעט אים ער בעט אים, מעשה שהיה, און ער האלט עס נישט ביים צוריק געבן. די בחורים האבן געלערנט אין טשעבין, זיי געגאנגען צו רבי מינצלער'ס רבי, רבי אברהם גאניכאווסקי, צו דין תורה, ער האלט עס נישט ביים צוריק געבן, וואס טוט מען דא? Now, רבי אברהם was a no nonsense guy, ער האט געהאט problems מיט any loopholes, there's no loophole, וואס הייסט דו גייסט נישט רייסן קריעה, דו ביסט מקנה פאר צוויי, he couldn't handle it, to bring it out, א תלמיד זיינער געווען א מלמד אין בני ברק, האט אנגערופן רבי אברהם אז ער קומט מיט די קלאס קיין ירושלים ער וויל דער רבי זאל פארהערן די תלמידים, שמועסן מיט זיי, געבן א שיחת חיזוק, שמועסן מיט זיי, פרעגט ער ווי נאך, מען קומט צו ירושלים, ווי נאך גייט מען? זאגט ער מען גייט צום כותל אויכעט, וואס וועט זיין מיט קריעה? האט אנגעהויבן שטאטערן. יא, ער האט נישט געהאט קיין גוטן תירוץ, זאגט טו מיר א טובה, קום נישט צו מיר, איך וועל זיין נעקסטע מאל אין בני ברק, וועל איך קומען צו דיר, he didn't like all these loopholes, איך האלט נישט ביי, איך וויל נישט האבן קיין שייכות מיט די loopholes, I don't want it. על כל פנים, צוריק צו די צוויי בחורים. די בחורים קומען אריין צו דין תורה, זיי בעטן צוריק צו געבן די קליידער, זאגט רבי אברהם, קודם דו גיי ארויס פון שטוב, דו ביסט jealous, ס'איז יענעמ'ס קלייד יעצט, דו ווילסט ער זאל דאס צוריק, דו מוטשעסט, גיי ארויס ארויס, ביסט עובר אויף לא תחמוד, טו עס נישט. איינמאל דו האקסט אים אין קאפ ער זאל עס דיר צוריק געבן, ביסטו עובר די איסור, ער האלט דיך נישט ביים פארקויפן, ס'איז זיינס, ביסט עובר לא תחמוד. איינמאל איז ער ארויסגעגאנגען האט ער אנגעזאגט פארן צווייטן האלא וואס פארדרייסטו א קאפ, ס'איז זיין בגד, געב עס אים צוריק, לאז אים האבן זיין אונטערוועש, לאז אים האבן וואס ער דארף האבן, פארדריי נישט קיין קאפ. על כל פנים, די לא תחמוד איז א real issue. סאו כ'מיין, טאמער ס'האט זיך געלוינט נאר צוריקצוקומען פאר דעם אליינס, האבן אונז אויפגעטון. זעסט דאך א מזל מ'האט נישט געגעבן די שיעור נעכטן, ווייל דעמאלס יא וואלסטו געהאט הארץ ווייטאג, האסט אויפגעהאט לא תחמוד, האסט געדארפט דא זיין נעכטן. Now, even though די מקח איז נישט sale, טאמער איז נישט געווען קיין agreed upon price פאר די מעשה הקנין, איז מעגליך במקום פסיקה צו מאכן א deal אז, in other words, instead of deciding on a price right now, מ'גייט אריינברענגען א third party וואס איז נישט קיין קרוב צו דיר, איז נישט קיין קרוב צו מיר, whatever they say גייט מען באשטימען according צו זיי. So למשל, אמר ליה, דער מוכר זאגט צו די לוקח בשעת די קנין, איך פארקויף דיך די קרקע כדשיימי בתלתא, אזוי ווי דריי מענטשן גייען עס evaluate ן, גייען עס appraise ן, דריי מענטשן, איז די הלכה סתם נישט אז אלע דריי זאלן agree ען צו די פרייז, אפילו תרי מיגו תלתא, אפילו צוויי פון די דריי זענען אויך גענוג, אפילו איינער פון זיי גייט זיך דינגען, פארוואס? ווייל איך גיי אזוי ווי יעדער דין תורה, שיימי מיינט אזוי ווי אין בית דין, אין בית דין איז אויך אחרי רבים להטות, two out of three איז גענוג א רוב, גייט אזוי זיין די הלכה. טאמער גייט ער אבער נוצן די ווארט נישט appraisal, נאר ער גייט זאגן כדאמרי בתלתא אזוי ווי דריי מענטשן גייען זאגן, איז היות ער האט גענוצט אמירה נישט שימא מיינט עס דריי מיינט אלע דריי, עד דאמרי בתלתא ביז אלע דריי גייען agree ען צו די זעלבע פרייז. טאמער נישט קען ער ארויס back ן. טאמער האט ער גענוצט דא א צווייטע ווארט, כדשיימי בארבעה, פיר מענטשן. Even though ער נוצט די ווארט שימא, דארף זיין עד דאמרי בארבעה, ווייל היות ער האט מקפיד געווען I want more than regular, ער האט געזאגט איך וויל א מאדנע number פיר, דאס איז נישט די regular amount, אויב אזוי דארף עס זיין אלע פיר, מיט דעם וואס ער האט גע choose ט פיר מיינט עס פיר and only פאר אלע פיר. וכל שכן, היכא דאמר ליה כדאמרי בארבעה, נישט appraisal, נאר ער האט געזאגט אזוי ווי פיר גייען זאגן, היות ער האט נישט גענוצט די לשון שימא פון appraisal, ער האט מקפיד געווען ס'זאל זיין מער, דא איז זיכער לכל הדעות אז ס'דארף זיין אלע פיר זאלן מסכים זיין. אמר ליה טאמער די seller זאגט צו די לוקח כדשיימי בתלתא, אזוי ווי די גייען דריי גייען אפשאצן ואתו תלתא קומען דריי ושמיעו, they agree upon. וואס געשעט ווען מען פארלירט צד דין תורה? זאגט מען כ'גיי גיין צו א אנדערע בית דין. ואמר ליה אידך זאגט דער וואס איז נישט צופרידן פון די deal, ליתו תלתא אחריני דקים ליה טפי האט נאך א תירוץ פארוואס אויכעט, די אנדערע group איז מער בקי, זיי פארשטייען בעסער צו proper appraisals. אמר רב פפא האט רב פפא געזאגט דינא הוא דמעכב, די צווייטע גייען חרטה האבן, ניין האסט געזאגט דריי, איך האב דיך געברענגט דריי, we got a price, the sale is final. מתקיף לה רבינא בריה דרב יהושע ממאי דהני קים להו טפי, ווער זאגט זיי זענען מער בקיאים ווי די אנדערע, דילמא הני קים להו טפי, קען זיין אז די ערשטע זענען גרעסערע בקיאים, אויב אזוי קען מען נישט אזוי מעכב זיין, והלכתא כרבינא בריה דרב יהושע, די הלכה איז אזוי רבינא בריה דרב יהושע אז וואס? אז מען קען נישט זאגן איך וויל גיין צו א צווייטן ווייל ווער זאגט די צווייטע גייט זיין א גרעסערע בקי, און on that note, have a wonderful evening, thank you for listening, גוט שבת, שכוח פארן קומען. צו האלטן די משנה דף עין בית עמוד א', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, די מאן די חודש לכ' sponsor רבי עקיבא קעזעלניק לעילוי נשמת זיין באבע מרת פייגא בת רבי ישראל חיים עליו השלום. טאמער די seller פון די וויין, פון די וויין, די וויין סוחר, נטל את המשפך, האט גענומען א funnel, ומדד לתוך צלוחיתו של עובד כוכבים, so ער נעמט כשר'ע וויין, און דורך א funnel גיסט ער אריין אין די גוי'ס פאס. וחזר ומדד לתוך צלוחיתו של ישראל, און נאכדעם נעמט ער די זעלבע funnel און ער גייט עס נוצן ביי די איד. איז אם יש בו עקבת יין, if there's like a lip at the bottom of the funnel וואס האלט צוריק אביסל טראפן וויין, אסור ווייל ס'איז אויסגעמישט יין נסך מיט כשר'ע וויין טאר מען נישט הנאה האבן, די bottom וויין וואס איז געלעגן דארטן אויף די funnel גייט זיך אריינגיסן אריין, ס'איז פריער געווען ביי די גוי'ס פאס, יעצט גייט עס, ממילא איז געווען אביסל יין נסך און ממילא זאל מען עס נישט נוצן ביי א איד. המערב מכלי אל כלי, גיסט אריין וויין פון איין כלי צום צווייטן, את שעירן ממנו, די כלי פון וואו ס'קומט, די upper כלי, מותר איז עס מותר. ואת שעירה לתוכו, טאמער די כלי צו וואו מ'האט אריינגעגאסן, אסור איז עס אסור. ס'איז יין נסך איז במשהו לכאורה. Especially when it's מין במינו. יא, מען באלד סאך גרויס חלק פון די סוגיא היינט, לאמיר זען. Oops. Now, וואס מיינט מכלי אל כלי? תנן התם, מיר האבן געלערנט אין א משנה מסכת טהרות. הניצק, טאמער ס'איז דא א flow פון וואסער וואס גייט אין די לופט from top to bottom, והקטפרס, דאס איז א, it leans on the wall ווען ס'קרומערהייט, so די עיקר חילוק צווישן די ניצוק versus די קטפרס, let's think about a waterfall, א waterfall קען זיין off a cliff, so די וואסער איז literally אין די לופט, פון די ארום און ארום, it's not touching any surfaces until it hits the ground, און נאכדעם איז דא ווען ס'גייט אראפ אויף שטיינער, so ס' touch ט די וואנט, so ס'איז נישט גלייך, so די ניצוק איז totally אין די לופט, די קטפרס איז ס'גייט אויף א slanty וואנט, please press mute, און משקה טופח, ס'איז נאסע משקה. Don't make me work. און משקה טופח, טאמער ס'איז נאס, אבער ס'איז נישט טופח על מנת להטפיח, in other words there's some moisture over there, אבער די זאך וואס גייט עס touch ן, גייט נישט נאס מאכן די נעקסטע זאך וואס ער גייט touch ן נאכדעם, אינו חיבור הייסט עס נישט אזוי ווי א connected fluid צווישן די צוויי ends, לא לטומאה, נישט לגבי דיני טומאה ולא לטהרה. לאמיר זאגן ווען א מענטש גיסט וואסער פון א כלי אין א כלי, און בשעת מעשה touch ט א טמא'נע מענטש אין די וואסער אין די bottom כלי, איז די וואסער פון די upper כלי גייט נישט ווערן טמא ווייל ס'איז נישט connected, it's not considered one unit, ממילא אפילו ער touch ט די bottom, די bottom וועט ווערן טמא די top וועט נישט. די זעלבע זאך ביי קטפרס, ביי די משל, אדער משקה וואס איז טובח, יא ס'איז ביי איין עק פון די כוס איז דא לחות, די טמא'נע מענטש touch ט די לחות, even though די לחות קומט אן צו די וואסער אין די כלי, היות נישט טופח על מנת להפיח אין די אויגן פון הלכה איז עס נישט considered מחובר ממילא גייט עס בלייבן ריין. ולא לטהרה, עס זאל נישט הייסן, די זעלבע זאך לגבי טהרה, אז די צוויי זאכן זאלן הייסן איין מקווה, גייט עס נישט קומען צוזאמען קומען. לאמיר זאגן איינער גייט אריין אין מקווה אינדערפרי, ער מאכט אויף די בור ההשקה, און ער זעט אז די בור אין די טבילה איז זייער low, ס'איז נישט גענוג הויך, ער מאכט אויף די שטאפער און ס'רינט יעצט אריין פון די השקה, ס'רינט אריין וואסער, ער טראכט okay it's connected right ס'רינט שוין וואסער, so טאמער ס'האט נישט די guidelines וואס אונז האבן יעצט געשמועסט, קען עס נישט זיין, האט נישט גענוג קיין מקווה גייט עס נישט הייסן. אויב ס'הייסט אן אויב ס'איז א ס'איז הייסט connected איז עס א כשר'ע מקווה, טאמער נישט איז נישט קיין כשר'ע מקווה, ס'דארף ארויפגיין גענוג הויעך אז ס'זאל זיין equal צו די בור השקה, דעמאלס וועט עס זיין וועט עס זיין א כשר'ע מקווה. די אשבורין דאס איז משקה וואס איז צוזאמגעקומען אויף איין פלאץ און ס'איז טופח על מנת להטפיח, חיבור לטומאה ולטהרה, in other words אויב מקווה א' איז לצד מקווה ב', די בור ווי מען טובל'ט זיך איז parallel צו די מקווה פון די בור השקה, טאמער איז דארט דא א לחות וואס איז טופח על מנת להטפיח צוזאמען צווישן די צוויי און דאס pipe לאמיר עס רופן וואס connect די צוויי, excuse me, איז א חיבור לטומאה און עס איז א חיבור לטהרה. אמר רב הונא, ניצוק וקטפרס ומשקה טופח חיבור לענין יין נסך. דער וואס גיסט אריין וויין פון א כשר'ע כלי צו א כלי וואס האט יין נסך וועט זיין אסור אפילו אויב די upper כלי איז דורך ניצוק גייט עס זיין איינס, גייט עס ווערן considered ווי איין unit, און די זעלבע זאך די וויין גייט נאסר ווערן דורך די חיבור צו איין נאסר דורך קטפרס, דאס איז טאמער ס'איז slanty, אדער טופח, און זיכער טאמער ס'איז אשבורין וואס איז זייער זייער נאס גייט עס זיכער זיין א פראבלעם. ווייל לכאורה די מקור פון רב הונא'ס הלכה איז פון די משנה אין טהרות וואס שטייט ניצוק איז נישט קיין חיבור לטומאה ולטהרה איז משמע דווקא לטומאה ולטהרה, יין נסך איז עס יא א חיבור, לכאורה דאס איז די מקור. אמר ליה רב נחמן לרב הונא מנא לך, ווער זאגט דיך די הלכה? אילימא וועסטו וועלן זאגן מדתנן פון די משנה, הניצוק והקטפרס ומשקה טופח אינו חיבור לא לטומאה ולא לטהרה איז משמע, לטומאה ולטהרה הוא דלא הוי חיבור, דווקא דארט איז נישט קיין חיבור, אבער הא לענין יין נסך הוי חיבור, דאס איז דיין מקור? אימא סיפא, לאמיר קוקן וואס שטייט אין די סיפא, והאשבורין חיבור לטומאה ולטהרה איז משמע פונקט פארקערט, לטומאה ולטהרה הוא דהוי חיבור, הא לענין יין נסך לא הוי חיבור, יעצט אויב די אשבורין איז נישט קיין חיבור פאר יין נסך, איז זיכער אז ניצוק און די אנדערע משקים וואס שטייען אין די רישא פון די משנה איז זיכער נישט קיין חיבור אפילו לגבי טומאה וטהרה איז זיכער נישט קיין חיבור לגבי יין נסך. אלא נאר וואס דען מהא ליכא למשמע מינה פון די משנה קענסטו נישט ברענגען קיין ראיה, נישט קיין ראיה צו רב הונא פון די רישא פון די משנה און נישט קיין סתירה צו רב הונא פון די סיפא, so we have to scratch this משנה אלץ א מקור. Maybe there is such a concept. נפסק הקליח עליה נפסק הקליח. קען נישט די הלכות, איך ווייס נאר וואס שטייט דא. That's the problem with having חברותות וואס זענען תלמידי חכמים. תנן, האבן מיר, איין second. שמעתם מיט די buttons. Where's יאסי? Where's יאסי? תנן, האבן געלערנט אין אונזער משנה. אויב די איד האט גענומען נטל המשפך ומדד לתוך צלוחית של עובד כוכבים, ער נעמט די funnel און ער גיסט אריין אין די כלי פון די גוי, וחזר ומדד, then he measured לתוך צלוחית של ישראל, אריין אין די אידישע כלי. אם יש בו עקבת יין if ס'איז דא די lip ביי די bottom פון די funnel, אסור איז עס אסור ווייל ס'גייט אריין די טיפה פון יין נסך וואס איז געבליבן די משפך פריער פון די גוי'אישע כלי אריין אין די אידישע כלי. אבער הא עקבת יין במאי קא מיצטרף, פארוואס די, לאמיר שוין רעדן וועגן די טראפ וויין וואס איז געבליבן דארט אויף די funnel, פארוואס ווערט עס אסור? די משפך האט נישט געטאטשט די וויין פון די יין עכו"ם, האט נישט געטאטשט די יין נסך, די משפך איז לאמיר זאגן צוויי פיס הויעך, די וויין קומט אן ביז א פיס, די פאקט אז ס'איז אין די גוי'ס כלי, so what, it didn't touch די גוי'אישע וויין, מ'האט געגאסן כשר'ע וויין אריין אין די גוי'ס כלי, פארוואס זאל די וויין אויף די funnel זיין אסור און ס'זאל נאך קאליע מאכן שפעטער ווען דו גייסט נוצן נאכאמאל? זאגט די גמרא לא בניצוק, מ'רעדט וועגן ניצוק, right אז ס'גיסט זיך און ממילא דאס איז א connecting flow פון די upper כלי צו די lower כלי, לכאורה, שמע מינה קענסטו פון זען פון דא זען אז ניצוק חיבור לגבי יין נסך, אזוי ווי רב אזוי ווי רב הונא האט געזאגט. זאגט די גמרא ניין, ווייל תנא רב חייא, רב חייא האט געלערנט די פשט אין די ברייתא, ס'רעדט זיך שפחתתו צלוחיתו, it's so full אז די וויין טאטשט ממש די funnel, so ס'איז נישט נאר דורך ניצוק, ס'איז נישט דורך מחובר, נאר ס'איז נישט דורך ניצוק, ס'איז literally connected, פארדעם איז עס אסור, פארדעם איז האסטו, so קיין ראיה ווייטער, קיין ראיה האסטו נישט. so לאמיר מדייק זיין פארקערט, לכאורה קען איך מדייק זיין פארקערט פון רב הונא, די ברייתא האט געזאגט okay ס'רעדט זיך ביי פחתתו צלוחיתו, that it was all the way full גייט אויסקומען, אבל לא פחתתו צלוחיתו, אויב ס'איז נישט געווען אזוי הויעך, נאר וואס דען נאר דורך ניצוק, מאי וואס וועט זיין די הלכה? גייסט אים זאגן לא ס'ווערט נישט אסור? אויב אזוי, תפשוט, לכאורה קען מען פון דא פושט זיין, די ניצוק אינו חיבור, ווייל נאר טאמער ס'איז all the way full ווערט עס אסור, otherwise ווערט עס נישט אסור. זאגט די גמרא לא, ס'איז נישט קיין ראיה, פחתתו צלוחיתו תפשוט לך דאסור, קענסט טאקע זען אז טאמער ס'איז געווען אזוי הויעך till the top איז טאקע אסור, אבער ניצוק תיבעי, די שאלה וועגן ניצוק האט ער נישט געענטפערט, האסטו נישט קיין ראיה נישט אהין נישט אהער, נאר דאס זיי ווילן אונז אויסלערנען די יסוד, you fill it up till the top איז עס זיכער אסור, ווייל פחתתו צלוחיתו האסטו ממש יין נסך, ס'גייט אריבערגיין די נעקסטע כלי, לגבי די דין פון ניצוק רעדט מען נישט וועגן, ממילא האט מען נישט קיין פסק אונז האבן נישט קיין קלארקייט וואס וועט זיין די הלכה ביי דעם. תא שמע, כ'וועל ברענגען א ראיה פון די צווייטע דין פון די משנה, אונז האבן געלערנט המערה מכלי לכלי, ער גיסט פון איין כלי צום צווייטן, את שמעורה ממנו, די upper כלי וואס האט די וויין וואס גיסט עס אריין אין די צווייטע כלי, מותר גייט זיין מותר. so לכאורה רעדט מען, א איד גיסט יין כשר פון זיין כלי אריין אין די גוי'אישע כלי, וואס נאך דא אביסל יין נסך שיריים from a party from last night. שטייט אין משנה די וויין פון די upper כלי ווערט נישט אסור. איז משמע דווקא וואס ליגט אין די upper כלי ממש, הא דביני ביני אבער דאס וואס פליסט זיך, דער קליח, דער וואס רינט אראפ, איז אסור איז יא אסור, מען טאר עס נישט טרינקען, לאמיר זאגן איינער וועט אריינשטעקן זיין צונג און ער וועט וועלן טרינקען אויפן וועג אראפ, לכאורה גייט זיין אסור, שמע מינה ניצוק חיבור לכאורה האבן פון דעם א ראיה אז ניצוק איז אסור, זאגט גמרא אי ניצוק חיבור אפילו דגבי דמנא נמי ליתסר, טאמער זאגסטו די זאגט די גמרא טאמער טאמער ס'רעדט זיך אז די האלטסט אז ניצוק איז א חיבור דעמאלטס why only the thing in the air, אפילו די וויין וואס ליגט אין די upper כלי וואלט אויך געדארפט זיין אסור. פארוואס זאגט די משנה אז די וויין פון די upper כלי איז וואס לאמיר טראכטן וועגן א electric rod right א electrocution די bottom איז עלעקטריק די ניצוק גייסטו יעצט זאגן הייסט אויך connected די electric flow גייט ארויף אהין דעמאלס סטאפט עס נישט ביי די ביי די אין די לופט ס'וואלט געדארפט אריינגיין אין די upper כלי as well וואלט אויך געדארפט זיין אסור זאגט די גמרא הא לא קשיא איך קען דיר זאגן ס'נישט קיין סתירה דקא מכתף כתיפי ס'רעדט זיך אז ער גיסט און ער סטאפט שנעל so ממילא by the time די וויין פון די לופט hits די bottom איז עס שוין disconnected from די top און ממילא די וויין פון די אויבערשטע כלי גייט נישט ווערן אסור, און מכל מקום לכאורה איז דאס א ראיה אז ניצוק חיבור ווייל טאמער ס'וואלט נישט געווען אויף דעם אופן וואלט עס געווען אסור. זאגט גמרא לטעמיך דו האלטסט okay מ'גייט מיט די מהלך אז ניצוק איז חיבור, אימא סיפא לאמיר קוקן וואס שטייט ביי די end פון די משנה דאס איז אריינגעגאסן אין דעם in other words די lower כלי איז אסור איז משמע את שאירע לתוכו הוא דאסור דווקא וואס ליגט אין די ממש די אונטערשטע כלי דאס וועט זיין אסור אבער הא דביני ביני אבער די חלק וואס ליגט אין די לופט שרי איז מותר, even though איך האלט אז מחובר איז ניצוק צו די bottom כלי, זעסט אז ניצוק איז נישט קיין חיבור, אלא מאי הא ליכא למשמע מינה, כ'קען פון דא גארנישט זען נישט קיין ראיה צו רב הונא פון די רישא פון די צווייטע דין, און נישט קיין סתירה צו זיינע ווערטער פון די סיפא. זאגט די גמרא תא שמע, לאמיר ברענגען א ראיה פון די פון די ברייתא, אונז האבן געלערנט המערה מחבית לבור, ער גיסט אריין וויין פון די פאס אריין אין א גריב פון וויין, קילוח היורד משפת חבית למטה איז אסור. די וויין וואס רינט אראפ ביי די end פון די פאס גייט זיין אסור. לכאורה רעדט די ברייתא, א איד גיסט אריין כשר'ע וויין צו א בור פון יין נסך, שטייט אז די קילוח איז אסור בשעת ס'איז נאך אין די לופט, ווייל ס'איז connected צו די וויין וואס איז אין די בור. What does that mean אין אידיש? ניצוק איז considered חיבור. זאגט גמרא תרגמא רב ששת האט רב ששת מפרש געווען ס'רעדט זיך בעובד כוכבים המערה דאסור מכוחו, מ'רעדט וועגן א גוי וואס גיסט אריין וויין אריין אין די בור און ממילא איז די וויין אסור אפילו ווען ס'איז נאך אין די לופט, פארוואס דאסור מכוחו ס'קומט פון די כח פון די גוי, אבער ביי א איד וואס גיסט אריין די בור יין נסך איז מעגליך אז די flow וועט זיין מותר ווייל ניצוק הייסט נישט קיין חיבור. פרעגט די גמרא אי בעובד כוכבים, אויב המערה, אויב מ'רעדט וועגן דער גוי וואס גיסט די וויין, אפילו גבי דחביתא נמי מצוה, אפילו דאס וואס ליגט אינעווייניג וואלט אויך געדארפט זיין אסור, פארוואס זאגסטו נאר אז דער גוי גיסט עס און עס קומט מכוחו פון דער גוי, דאס אליינס איז א סיבה צו אסר'ן, פארוואס זאגסטו נאר די וויין וואס ליגט אין די שפת החבית למטה איז אסור? זאגט די גמרא כח דעובד כוכבים, לאמיר געדענקען דער יסוד, דער גוי האט נישט געטאטשט actually די וויין, סך הכל דער גוי גיסט עס, ס'קומט פון אים, מדרבנן הוא דאסור, ס'איז נאר אסור מדרבנן. ההיא דנפק לברא, דאס גייט ממש אריין ארויס אינדרויסן דורך די כח פון די גוי, גזרו ביה רבנן. ההיא דלגואי, דאס וואס ליגט אינעווייניג, לא גזרו רבנן, האבן די רבנן נישט גע'אסר'ט, און אדער זיי האבן געמאכט די הלכה, זיי האבן געמאכט זייער guidelines, זיי האבן נישט געוואלט ס'זאל זיין זאל זיין צו שטארק, so whatever ליגט נאך אין די כלי גייט נאך בלייבן מיט. so ווי מ'האלט יעצט איז מען נישט קלאר געווארן טאמער ניצוק איז חיבה אדער נישט, נישט פון די משנה, נישט פון די ברייתא. אבער רב הונא האט געהאלטן ניצוק איז חיבה. רב חסדא פסק'נט אזוי להלכה, און ממילא האט ער אנגעווארנט די סוחרי יין, be careful, I'll give you directions ווי אזוי די וויין זאל נישט נאסר ווערן דורך ניצוק. רש"י זאגט, פון דעם זעט מען אז אזוי איז הלכה למעשה, מען דארף עס טון ווייל מען נעמט אן ניצוק איז חיבה. so אמר להו רב חסדא להנהו סביותא. סביותא איז מוכרי יין. anybody קען טראכטן פון א ווארט וואס קען דערמאנען וועגן דעם? אל תהי זולל וסובאי, right? זולל וסובאי, איך מיין רש"י זאגט איז פון דער לשון, סביותא, זולל וסובאי, די וואס טרינקען, so די וואס פארקויפן וויין פאר אידן, די אידישע סוחרים, כי קאי ליסא חמרא, ווען עטס measure טס וויין לעובדי כוכבים אריין אין זייערע כלים. okay, help me out, אדרבה, איך האב אויך געפרעגט אויב איינער קען זאגן, עס רופט דיך אן. די פראבלעם איז ווען מען קוקט אין אנדערע פלעצער קען מען פארלוירן ווערן, יא, okay, אבער you cheat, יא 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 יא. קענט get points for that, you could cheat, you could you could know, but you're not getting credit for it. The point of the matter. so ווי איז די פסוק אין ישעיה אין די פסוק איז? וכן סבך מוהל מים. okay, געוואלדיג, אוי די זעלבע לשון, געוואלדיג. אז די ווען עס גייט גיסן וויין, לעובדי כוכבים אריין אין זייערע כלים, זיי האבן אביסל יין נסך, קטיפה קטיפה, be careful צו גיסן אזוי מיט breaks אינדערמיט, ס'זאל נישט זיין קיין איינמאל קיין flow connected פון זיין פאס צו דיין פאס, און נאמען נאפצע נאפיצע like even less like like א שפריץ אויף אמאל, similar אזוי ווי ווען ווען מ'שפריצט די געז ביי די grill, ווען מ'שפריצט אן די מאכלים די וואס טוען פון די סארט זאכן, ביי א זבח משפחה, איז טאמער שפריצט מען צו לאנג גייט די פייער קומען צו די צו די bottle און ממילא קען זיין א real problem, so מ'געט א שפריץ און מ'לעשט אויס, מ'געט א שפריץ און מ'לויפט אוועק, די זעלבע זאך טאמער נישט קען עס זיין connected און ס'וועט ווערן אסור, ממילא be careful. ווייל מען פסק'נט אזוי להלכה, ניצוק חיבה איז לגבי יין, it's connected, אין יורה דעה סימן ק"ה סעיף ג' שטייט אז לכתחילה זאל מען נישט איינגיסן צווישן פון א כלי וואס האט כשר'ע פעטס, שומן, אריין אין א לעכט וואס האט חלב, וואס איז איסור, חלב געווענליך געווען פון טרייפענע חיות, די לעכט, be careful מען זאל דאס נישט טון, די טז איז מסביר די reason פון די איסור, היות ס'ווערט connected דורך ניצוק. דו גיסט אריין דיין כשר'ע זאכן אריין אין די טרייפות, you have a problem. נאר בדיעבד שרייבט די טז איז עס נישט אסור. ווי איז דאס נוגע? איינער האט א טשולענט, ס'איז זייער הייס, ס'געט ארויס גוט היץ, א כוס קאווע, זייער זייער הייס, און ער וויל צולייגן נאך, ס'זאל זיין נאך הייסער, ס'זאל זיין נאך וואסער פון די טשייניק אדער פון די percolator, און ס'איז שוין דא מילך אין די קאווע. so דאס איז קלאר אז אויב סגייט זיין זייער close אז די זייער די שוויץ פון די טאפ טשולענט צו די שוויץ פון די קאווע גייט ארויפגיין אריין אין די טשייניק you're for sure gonna have a problem. איך זאג אפילו זייער, זייער איז considered even more than קליח, correct, די פראבלעם שלום, דיין שווער האט געוויסט וואס ער האט גענומען א תלמיד חכם? I don't think so. You're shocked, right? נאר אפילו אויב גייט עס אוועקרוקן אסאך פון די כלי, לויט די רמ"א וואס לכתחילה דארף מען מחמיר זיין וועגן נצח, אויב אזוי דו גייסט מאכן א קאווע גייט דאס זיין א פראבלעם פון בשר וחלב. אבער בדיעבד האט מען געשמועסט it's not a problem. רבי דוד שמואל נאקעס האט ער געלערנט אפאר יאר ביי רבי אברהם חיים שטיינווארצל. רבי אברהם חיים שטיינווארצל האט אים געזאגט אז ער האט א קבלה מרבותיו, I don't know who he's referring to, אז מען רעדט וועגן וואסער איז זאגט מען נישט מען פארלאזט זיך אויף בדיעבד. סא וואסער איז נישט קיין expensive זאך, ס'איז א ביליגע זאך, אויב אזוי גיס אויס די קאווע, מאך א נייע קאווע אויף אויפן, זאלסט נישט האבן קיין פראבלעם, it's not such expensive זאך וואס מען דארף זיך פארלאזן אויף א בדיעבד'יגע זאך. אבער אויף די כלי וואלט יא געווען דער דין פון די בדיעבד מען קען זיך פארלאזן. אויב אזוי, לאמיר טראכטן, א יונגערמאן קומט אריין אין בית מדרש ביינאכט, האט געהאט א פליישיגע סאפער, ער וויל האבן א טיי, ער גייט לערנען מיט א ברען, ער וויל האבן א טיי. וויל ער, גייט ער צו צום טשייניק, דארף ער מורא האבן אז קען זיין אז דער מענטש וואס האט גענוצט די טשייניק פארדעם האט געהאט א שמילך אין די קאווע און האט אריינגעגאסן נאך וואסער, לכאורה you gonna have a problem, גייט האבן א פראבלעם פון בשר בחלב. ער איז פליישיג, זיין טיי גייט זיין considered חלב, he might have a issue, אבער באמת זאגט רבי דוד שפירא ס'איז נישט קיין פראבלעם, ווייל די דאס הייסט נישט בשר בחלב, ער עסט נישט יעצט קיין פליישיגע מאכל, ער איז פליישיג, ס'הייסט within the six hours, אויב אזוי די כלי אויב ס'איז pretty much clean, it wouldn't be a problem, קען מיקל זיין, וואלט נישט געדארפט זיין דאס. אמר להו רבא להנש שפרכוה, האט רבא געזאגט צו די אידישע ארבעטארעס וואס גיסן וויין דארטן פון איין כלי צום צווייטן כלי, כי שפכיתו חמרא, עטס גייט גיסן וויין, לא ליקרב עובד כוכבים לסייע בידייכו, לאזט נישט קיין גוי ענק צוהעלפן ווען מען גיסט די וויין, don't let them get too close, ווייל דילמא משתליתא ושדיתא ליה עליה, קען זיין דו האסט פארגעסן און ער גייט אליינס גיסן, וקאתי מכוחו, ס'גייט קומען ממש גוי'אישע כח פון די גוי, ואתי ס'וועט זיין אסור אלץ יין נסך. פארציילט די גמרא, ההוא גברא דאסיק חמרא בגישתא ובת גישתא. איינער ווען די געז איז געווען זייער טייער איז געווען א פראבלעם, ס'איז געווען א real phenomenon, מענטשן פלעגן צוגיין צו די קאר מיט א כלי, אריינלייגן, siphon out, מ'געט א suck אביסל די זאך און ס'נעמט זיך פליען די געז און מ'האט אויסגעליידיגט gas tanks, fish די וואס האבן fish tanks, א שאד אז די אונזער fish מבין, די fish tank מבין איז not in the house today, אבער איינע פון די וועגן וויאזוי מ'קלינט עס, וויאזוי מ'פילט change ט די וואסער איז, מען האט אזא tank, אזא אזוי ווי א vacuum, מען שאקלט עס גענוג until you get a suction, ס'הייבט אן פליסן, און then it just continues out, ס'ליידיגט אויס די גאנצע fish tank, דארפסט האבן א כלי גענוג גרויס אדער ארויס אין די גאס, און אזוי ליידיגט מען אויס די fish tank. so ס'איז געווען אזוי ווי א V, איין זייט איז געווען קליין, און איינס איז געווען לענגער, די לענגערע האט מען אריינגעלייגט אין די כלי געווענליך, און דארטן וואס מען וויל ארויסנעמען, מען האט געגעבן א קליינע suck און ס'האט זיך גענומען גיסן, so די גרויסע הייסט די גישתא, די בת גישתא איז די קליינע חלק, was in the shape of a V, אזוי האט מען אריבערגעפירט וויין without effort. so אתא עובד כוכבים אנח ידיה אגישתא, ס'איז גערינען די וויין, און דער גוי איז געגאנגען און האט אריינגעלייגט זיין פינגער פאר א second אריין אין די straw לאמיר עס רופן, אתריה רבא לכולה חמרא, האט רבא געזאגט די גאנצע וויין, אפילו וואס ער האט נישט געטאטשט איז אויך אסור. אמר ליה רב פפא לרבא ואמרי לה רב אדא בר מתנא לרבא ואמרי לה רבינא לרבא במאי, וויאזוי איז דער וויין געווארן אסור? ער האט דאך געטאטשט א קליינע טראפ. עס מיר זאגן לכאורה בניצוק ווייל ס'איז connected צו די רעסט פון די וויין, שמעת מינה לכאורה גייסטו מיר זאגן אז דו פסק'נסט ניצוק חיבור לגבי יין נסך. זאגט רבא ניין איך קען דיך אפילו זאגן איך האלט ניצוק איז נישט קיין חיבור נאר שאני התם דא ביי די מעשה דכולה חמרא אגישתא ובת גישתא גריר לאמיר טראכטן ווען if you don't stop it גייט יעצט flow ען די גאנצע וויין גייט יעצט ארויסרינען און once די gravity איז אין force רינט עס זיך אויס די גאנצע מעשה ממילא since he touched it as if he's touching the whole thing because without any effort without any נאך כח וואלט עס אלעס געטאטשט ממילא איז עס אסור. אמר מר זוטרא בריה דרב נחמן כנישקנין, not a קניש but something else, וואס איז דער כנישקנין? ס'איז געווען א bunch פון א כלי, לאמיר זאגן א גרויסע barrel, similar צו hookah, ביי hookah קען מען זען ס'איז דא צוויי רויטע סטעפאנסקי גענוצטע משל, ס'איז דא צוויי מענטשן קענען נוצן די זעלבע כלי, right? איינער האט א straw פון דער זייט, איינער האט א straw פון דער זייט, so טאמער איז דא א כלי, שכוח, I appreciate it, איך קען דיר נישט גענוג באדאנקען, די זכות זאל דיר ביישטיין פאר דיר און די גאנצע משפחה, so טאמער איז געווען אזא כלי וואס האט געהאט צוויי straws, אדער דריי straws, נאר פון איין זייט איז די גוי, פון איין זייט איז די איד. לאמיר טראכטן וואס געשענט ביי א straw, you suck a little bit, דו טרינקסט, און ווען דו סטאפסט, גייט whatever איז אין די straw צוריק אריין צוריק אין די כלי. so אויב די גוי האט געסאקט אביסל, און ער האט געסטאפט, איז צוריק אריין אין די כלי, you have a problem of real יין נסך. so כנישקנין, שרי מעג א איד טרינקען מיט א גוי, but there's restrictions. והני מילי, ווען האב איך דיר געזאגט ס'איז מותר, דקודם פסיק ישראל נאר טאמער די איד גייט סטאפן ערשט. אויב די איד גייט סטאפן ערשט האט ער נישט קיין פראבלעם. אבל קדם מפסיק עובד כוכבים אויב די גוי גייט סטאפן לא טארסטו נישט, ווייל די whatever איז אין די straw גייט צוריק אריין און קומט אויס די איד גייט יעצט טרינקען דערפון, ווייטער פון וואס די גוי האט צוריק אריינגעלייגט איז א פראבלעם פון יין נסך. רבה בר רב הונא איקלע לבי ריש גלותא, רבה בר רב הונא זאגן קומט צו ריש גלותא, שדי להו למישתי בכנישקנין האט ער געזאגט ס'איז נישט קיין פראבלעם מען מעג טרינקען פון די כנישקנין, אזוי ווי מר זוטרא האט גע'פסק'נט צוזאמען מיט די גוי. איכא דאמרי ס'דא וואס זאגן אז רבה בר רב הונא נישט ער האט געזאגט מען מעג, נאר ער אליינס גופיה אישתי בכנישקנין האט געטרינקען צוזאמען מיט א גוי, not a problem אז ער האט אזוי געטון הלכה למעשה. אזוי האט רש"י געלערנט. now תוספות איז very surprised, וויאזוי קען זיין רבה בר רב הונא האט אליינס זיך מתיר געווען? וואס וועט זיין מיט די חשש? קען זיין די גוי גייט סטאפן, וויאזוי גייט גייט סטאפן ערשט? וויאזוי האט ער געקענט טרינקען מיט א רואיגקייט? אפשר גייט די גוי טראכטן סטאפן ערשט? so ממילא האט רב לערנט תוספות א אנדערע פשט אז מ'רעדט נישט וועגן א גוי מ'רעדט וועגן א איד. צוויי אידן זאלן נוצן די קנישקען און די חידוש איז אז מ'האט נישט מורא ס'איז נישט אזוי ווי א ענין פון פון music וואס מ'האט גע'אסר'ט נאך די חורבן, פארשידענע זאכן guidelines וואס מ'האט אריינגעלייגט restrictions מ'זאל זיך נישט ענדזשויען צופיל, דאס וואלט נישט געהייסן א פראבלעם, ס'איז נישט צופיל א elaborate הוללות לאמיר עס רופן, און ממילא קען מען מיקל זיין, דאס איז געווען וואס ער געזאגט אז ס'איז נישט קיין פראבלעם אבער נישט לגבי א איד מיט א גוי זאלן טרינקען פון איין כלי, at that note לאמיר דאנקען אונזער חשוב'ער גאסט ר' נחום ברויער פאר דערמאנען אפצושטעלן די recording.